Okay, this is Junko. So today I'd like to ask about meditation. So most of you might have experienced meditating for a while, but when we see the difference between non-Japanese and Japanese from our Japanese perspective, non-Japanese people have a lot of ideas, and that's quite creative and that's really amazing. But sometimes the ideas are scattered too much, and then your intention goes to somewhere, but at the next moment you go to the other place, something like that. So today we are going to talk about meditation and focus point. はい、ライフソウルデザイナー安代です。今日は瞑想と集中についてお話ししたいと思います。Hey, this is Yasuyo. I'm going to talk about the focus point on the meditation. 私たち、東洋人というか日本人は結構集中するということを自然にやってたりします。なのでつい働きすぎたりついやりすぎちゃうところが強いです。So, as the comparison, we as Japanese people have the tendency to focus on something. Compared to Western people, we focus on something too much. Then we sometimes tend to work too much. We tend to do something too much. がゆえにその海外、西洋のその自由な、発想とか自由なそのクリエイティブなその思考のやり方を、とても憧れていますし、なのでその西洋のものを取り入れたいなというふうに私たちが思っています。That's why we admire your creativity and we admire your new ideas and thinking patterns outside of the box. We love those things. That's why we love to take in some Western ideas or so on. 逆にその西洋の人たちは、クリエイティブで自由な発想でこういろんな、思考があれやこれやとこうたくさん広がっていくので、多分この東洋の、日本のこの集中していくっていうところに、憧れがあるんじゃないかなと私は感じています。Vice versa, Western people have a lot of creative ideas, and you tend to think anything freely, then the ideas can expand a lot. That is why Western people tend to admire Eastern people, because Eastern people are good at focusing on something. なので、瞑想という一つのツールがあるんですけど、これにはその集中していくっていうやり方と、あとリラックス、意識をどんどん広げていくっていう、そのリラックスしていくって2つの方法があるんですけれども、聞いてくださってる人たちは多分この集中していくっていうところにフォーカスを、瞑想をやる際にフォーカスを当てていくといいんじゃないかなと感じています。So when we utilize the tool of meditation, there are two ways. One is doing meditation. While you do so, you focus on something. And the second one is when you do meditating, you try to relax as much as possible so that your awareness can expand. But in your case, I believe it's better to focus on something. 自分の望んだ世界を作っていくっていう一つのやり方として、私がすごく感じているのは、この、西洋の
いいところ、西洋思想と東洋の思想、東洋思想を統合していくところが、なんか大きなポイントになってくるように感じています。So I believe as a method to create the world which you want, we can integrate the good points of Western and Eastern. で、今日は、その東洋的なというか、その瞑想の集中していくっていうことについて、もう少し深くお話ししていこうかなと思います。Today, we can talk about how to concentrate on something while you meditate. で、座るときに、例えば、日本だったら日本人って水の音とか、雨の音とか、その虫の声とか、そういうその小さなその自然の音にフォーカスすることがとても得意です。So, Japanese people are quite good at paying attention to some sounds surrounding us. For example, some natural sounds such as water or the raining sounds or the voice of insects. で、それはもうそもそも持っているその集中するという力がとても強いので、その自然音に対する、部分にとても敏感です。Because we have the power to focus on something, so we can pay attention to some detailed sounds, such as the natural sounds. なので、とてもおすすめの方法は、瞑想するときに、その自然の音、鳥の声だったり、雨の音だったり、虫の声だったり、そういうものを、サウンドとして使って、その音に集中していくってことをお勧めしています。So that's why I can recommend you to take in some items such as the sound of insects making some sounds or some birds tweeting outside or so on. その自然の音に集中することで自分の意識が外側にあまり、散らばらないようにそこに集中していくってことをぜひ試してみてください。If you do that, then you can avoid your awareness or your consciousness goes to somewhere around. Then you can focus on something inside you. 一つの音に、集中するということを続けていくと、自分の思考が、だんだん集中したものに定まっていくので、そうすると皆さんのそのクリエイティブな発想がより、現実化しやすくなるんじゃないかなと思っています。So when you pay attention to one sound, then your mind is now fixed into the place. Then I believe it's much easier to manifest what you want or your creative ideas in your life. ぜひ、試してもらって何か感じることがありましたら、感想やコメントなどいただけると嬉しいです。ありがとうございます。So I want you to do it anyway. If you have some feedbacks or comments, I'm really happy to hear from you. Thank you.